ehlalayo engacimiyo. Okay. Ayifani nezinye ke indlela zophawula le ufaka amacici okanye uphawula inkonjane nezikeyi, Sure. because kwezo uyakwazi umuntu into yobana alisusa icici, uyakwazi into yobana umuntu ayigebhule indlebe kawuphawule ngezikeyi nenkonjane. Kodwa yona le indlela yokuphawula kuthiwa kukutshisa, yindlela othi ineendidi ngeendidi ezahlukeneyo. So uthi xa utshisile yona ayicimi, Okay. ihlala unaphakade okanye ihlale umlibe kweso silwanyana uthe wasitshisa, ayicimi. Imnandi ngaloo nto yona. Yindlela ke yokohlula iinkomo zakho, okanye yindlela yokuchaza into yokubana ezi nkomo zezikabani, ingowaphi. Because phaa emtshisweni xa utshisa, umtshisi awusuke nje uzitshisele nje umtshisi uthi mna ndifuna kuba mandisithi mhlawumbi unguza lapha, Sure. ufuna ii-initials zakho ne-surname yakho. Yeah. Ayihambi ngolo hlobo. Umtshiso ufuneke kuqala uqala ube registered phantsi kwegama lakho, urejistarisha ke kwezi ndawo zikarhulumente. Xa ufuna ukwenza umtshiso uyawuthumela umtshiso ePretoria zonke iinkcukacha zakho, ulandele zonke eza procedures zabo, wandule ukutshisa. Awusuke nje uthi hayi mna ndifuna mhlawumbi uba uthanda lo namba ithile, uthi ezam iinkomo ndifuna zibe yinamba ethile. Okay. Kuyarejistarishwa kuqala. All right. Inoba mhlawumbe ndigqitywa yile pati yobana angiveli nje zikhona imigomo oyihambayo. Ndifuna kanye kuloo ndawo yemigomo, okanye before sifike kuloo ndawo, Mr. Giyani, ndifuna mhlawumbi usixelele ubana itshiswa xa ingakanani, uyiphawula xa ingakanani inkomo? Inkomo ithole masitsho, funeka ulitshise phambi koba lifike kwiinyanga ezisibhozo. Okay. Funeke libe kanti litshisiwe. Singathi kwiinyanga eziyi-5 uya kwiinyanga eziyi-8 funeke ibe kanti ithole lakho ulitshisile. Sinayo ke into esiyibiza, okanye ikhona into ebizwa ngoba yithathu. Okay. Ukuzithathuwisha kukuzifaka into engathi kungumbhalo ke zona. Funeke ke zona uyakwazi ukuzithathuwishwa ziseneveki okanye zisenenyanga zisandula ukuzalwa. Loo nto kuyakuncedisa okwalo mzuzu usalinde into yoba afikelele kulaa age yoba uwatshisa amathole. Okay. Kanti amatakane wona ungawatshisa nawo okanye ungawathathuwisha kwinyanga okanye kwiveki ukuya enyangeni ezelwe. Then kube khona into yoba uthenge inkomo, uyithenge emntwini. Umthetho unyanzelisa into yobana wena mntu uthengileyo funeka ithi iphela i-14 days uya kwi-30 days ube kanti laa nkomo uyithengileyo uyithathwishile okanye uyibrandile okanye uyitshisile, khona ukuze yaziwe into yobana yekabani, ingayabuli nje ingaziwa. Okay, imake kuloo ndawo ndiyafuna siye kulaa mbuzo, kodwa ke ndifuna, because now uveze enye into ngoku ebalulekileyo yokubana xa ugqibothenga inkomo emntwini awuvele uhlale nayo nje phaa ekhayeni, kufuneke so aba bantu ke ngoba neenkomo mhlawumbi masenze umzekelo zapha emakhaya, awukwazi uhlala nenkomo engabrendwanga. Ngokomthetho awumelanga uhlala nenkomo engabrendwanga. Okay. Because kuyenzeka into yobana laa nkomo ilahleke. Umthetho uzawuthi xa usithi yeyakho kubuzwe into yobana yintoni echaza into yoba yeyakho. So Wena uba ngaba uthi hayi inenkonjane, hayi yayizalwa yile nkomo ithile, uba laa mntu uyilahlileyo okanye uyicholeyo, because ziyacholwa. Uba ngaba laa mntu uyicholeyo uyithathile wayitshisa, laa nkomo yeyakhe because wena awuyitshisanga. So kuyingozi kakhulu ukuhlala nenkomo engatshiswanga esibayeni sakho phaa kuwe eyadini, okanye loo nkomo kuloo ndawo uyigcine kuyo. Kuyingozi kakhulu because umntu wokuqala nje uyawuthi ifika ayithathe ayitshise. Ndikwenzele nje ibalana elifitshane, kwenye indawo engazuyibiza ngegama, sure. walahleka imfuyo. Zange ilahleke le mfuyo, lo mntu wathatha wazibona zingatshiswanga. Esakubona zingatshiswanga wahamba wazithatha wazitshisa. Esakugqiba ukuzitshisa wafowunela amapoliseni wathi eyi ulahlekelwe ziinkomo zakhe. Akhangela amapolisa wawunika nomkhondo kuthiwa ziboniwe ngapha. Nyhani xa efika ezi nkomo ufika zizoluswe ngulo msuthu, anantsike kubanjwe lo msuthu, kubizwe i-owner. Ithi owner hayi ziinkomo zam ezi, kujonga umtshiso ngowena nantsi ngowalo mntu ebethi Zilahlekile. uzichole. Sure. So umntu owaziwinayo ngulo ebezichole wazitshisa.
Yho. Lo bize zakhe zawaba ngathi hayi ziyaziwa unamangqina omakhelwane kwathiwa into echazayo Kumtshisi. umtshiso. So ubaluleke kakhulu and kuyingozi uhlala nento ezingatshiswanga ekhayeni. So umtshiso awucaci ubana ezisandotshisa okanye ezikudala zitshisiwe. Umtshiso ngumtshiso qha. Umtshiso ngutshiso as long as into ba itshisiwe. So ikhona indlela yolandela because uba ngaba laa mntu wayezitshise mhlawumbi kube ezibona umtshiso ungabonakali because uyakwazi into yoba uthi ngoku inkomo ibitshisiwe bukhulu uboya ungawuboni, then kuyaziwa mos uba i-owner yokuqala itshisa apha eleft kulo mlenze ungasemva. So uyakwazi uba uze namanzi phayana uyimanzise laa ndawo uthi ubulalise uboya okanye ubuchebe then uyavela laa mtshiso. Kanti xa ungayitshisanga uzawuba ngathi hayi akuveli into. So kubaluleke kakhulu i-owner yesibini ibe lapha kule nantsika kule shoulder ise-left. So uba ngaba ke wayethi ke i-owner yesibini kwakumele uba uzitshise phi kuleli gxalaba lise-left. All right, 21 mizuzu Phulaphuli ibethile ke intsimbi yesixhenxe eVukani Community Radio Station mhlena uzalapha your host behind the mic igama lenkqubo ke ezolimo. Samkela kumphulaphuli osandusjoyina enkqubeni ku-072 usithumela i-VN ke apha eVukani, ukanti ke uyakwazi usifonela pha ke nge-25 to 8 ku-072 514 kodwa wena othumela i-VN ungakwazi nje uyishicilela i-VN yakho pha ke ku-072 514 kwenzela uba noba inethiwekhi iphazamisile kodwa i-VN yakho yona ihlala ihleli silindile. Sayivula ke pha ke nge-25 to 8 ku-072 514 kanti ke ku-Facebook page singuye uVukani Community Radio. Andiyami ndedwa namhlanje, ndinaye ke uMr Kiyano usuka ke pha eLuvo Sharing Contractor. Sincokola ke ngokubaluleka kwe-branding, ubaluleka ke komtshiso mphulaphuli waseVukani Community Radio. Mr Kiyano, andifuni de siwulibala laa mbuzo, ingaba mhlawumbe ithini imigomo okanye zithini i-requirements mhlawumbe kufuneka umfama alandele ntoni ukuze kube kanti inkomo yakhe yatshiswa? Kufuneka abe nantoni? Kufuneka mhlawumbi abe njengoba nje usithi kubaluleka into yobana kutshiswe, ingaba mhlawumbe uyaphi, zeziphi ezi ndawo aya kuzo umfama ukuze kube kanti uyitshisile inkomo yakhe? Umfama ukuze abe kanti ufumana umtshiso funeke aye kulaa ndawo kuthiwa ngu-stock theft unit. La mapolisa adilana nobiwo lwemfuyo okanye lobiwo lempahla. Phaa uzawuxelela into yobana makeze ne-ID yakhe okanye unikwa ifomu amakayifilishe. Le fomu esakuyifilisha ufilisha zonke iinkcukacha zakhe, i-address yakhe, yonke into yakhe. Then ahambe funeke ayobhatala i-amount nandigqibelisa i-200 laa amount ibhatalwa kwi-bank account. Iyaxhomekeka into yoba yeyiphi loo bank, ndandizigqibele ezintathu. Unikezwa loo bank account ube nguwo okhetha into yoba uyobhatala phi. Then uye uthathe esaa slip, la proof of payment uyi-athatshe kulaa form. Then uyise phaa enantsikeni kwa-stock theft kula mapolisa lawa adilishana nobiwo lemfuyo. Then iba ngawo ke ngoku ayithumela ePretoria. Ukanti uba ngaba uyakwazi, ungumntu noko oziqondayo izinto, uyakwazi into yobana uzithumele ePretoria okanye uzise. Zithatha ixesha xa uzawuzinikela like u-stock theft because funeke kube kanti bona kukho into ezawubasa ePretoria zisiwe phaa. Kanti xa uzisele wena uziyele iyakhawuleza. So abantu xa kumntu osandoyithenga mhlawumbi iinkomo zakho ufuna umtshiso ngokukhawulezileyo, okulula kwinto yoba makazihambele aziyele phaa, okanye uba ngaba unomntu ophaa eJoburg okufitshane phaa e-head office acele yena into yoba amsele, then ngaloo ndlela ziyakhawuleza. Eyona nto ilindisayo kukuba kuthiwe akukabikho nto ibheka ngasePretoria, kuthiwe ii-files files iselapha kuloo ndawo wawuyise kuyo. So zezo ke inantsika imigomo funeka uyilandele. Nakhona funeke kude kube kanti kubuyela mtshiso khona ukuze ube kanti uselungelweni lokuba uzitshise iinkomo zakho. Ngaphandle kokuba ubuyela mtshiso awukwazi. So yiyo loo nto ndihlala ndisithi ebantwini, nokuba awukazazi into yobana awunawuzuyithenga okanye awukazi uzithenga iinkomo, kodwa uba ngaba unalo iphupha lokuzithenga, liyingcebiso into yobana okwangoku ungabe uwenza umtshiso because umtshiso awuphelele. And yaye umtshiso ubalulekile because uyakuncedisa kakhulu. Izinto zakho sezingasekho apha ecala kwakho, uyakwazi uthi xa uzibona apha ecala kwendlela ngokuthi ubone umtshiso
sifonele kwa-stock theft sithi sicela kujongwe into yobana lo mtshiso ubhilonga kubani. Then phaa kwa-stock theft bakwazi ujonga, bayakwazi ukuzibona zonke iinkcukacha zakho bakufowunele. Because isincedisa kakhulu thina amafama afamisha ngapha e-Elliot. Xa zilahlekile uye unantsika umntu xa uzibona iinkomo ongazaziyo ufowunele kwa-stock theft bakuxele into yoba hayi izinkomo zikabani, then bafowunele laa namba bakuxele into yobana iinkomo zakho nazi mhlekazi efamini ethile siva kuthiwa ziphaya, uba uyazifuna zikulandayo. So ubaluleke kakhulu umtshiso. Oh wow. Ethile ke intsimbi eyesixhenxe evukani community radio Mphulaphuli. Siyakwamkela ke ukwenjenje apha enkqubeni nesithilo ke sathi asihambi sodwa namhlanje sinaye ke uMr Giyane sithetha ke ngokubaluleka kokuphawulwa kwenkomo ekutheni lento inkomo ibalekile nje ukubana iphawulwe nanjengobana sikweli xesha ke le 4th Industrial Revolution. Mr Giyane, ngaba mhlawumbe umtshiso uyancedisa okanye mhlawumbe uyakwazi uyitrace inkomo yakho mhlawumbe uyitreke in a way. Andikho sure if uyayifumana i-question yam njengoba nje sikweli xesha le-4th Industrial Revolution le-technology. Ngaba mhlawumbe umtshiso unayo into mhlawumbe incedisayo ekutrekeni iinkomo zakho? Umtshiso uncedisa kakhulu njengoba benditshilo into yoba only xa kukhangelwa okanye xa ziboniwe funeke kanti uba khona i-physical attachment. Okay. Otherwise ngaphandle koba uyozithatha okanye uzibone funeke ube kwazo okanye uzibone, okanye uba ngaba uyawubona lo mtshiso uba wawucima funeka ude ugalele amanzi okanye uthathe iblade ushave laa ndawo yayitshiswe kuyo ube kanti uyayazi into yoba zezikabani. Umtshiso awukwazi into yobana uzitreke uzijonge apha efowunini. The only thing ongayenza okanye ekwaziyo ukuzitreka yinto ebizwa ngoba yitracker, kuthiwa yi-chip efakelwayo phaa kwenye ixesha iba zii-tags, kwenye ixesha ibe yinto etofwayo efana ezi zinto uyazibona zikhona ezinaliti zifakwayo zabantu abongomama zokucwangcisa, kuthiwa ufaka laa nantsika laa mcinga kunjeya. So zizinto ezikumila kunjeya uyitofe phaa egazini. Then ngaloo ndlela uyakwazi ukuzitreka izilwanyana zakho, okanye ibe yinto ehengiweyo efana ne-necklace elapha elibhanti apha emqaleni enetracker. Umtshiso wona awukwazi uzitreka, but umtshiso nje uyakwazi ukuyixela nje into yoba xa ilahlekile okanye ibhaqiwe ibhadula kuyazi into yobana yinkomo kabani. And yaye loo nto ingasincedisa kakhulu apha ezigruphini, because ndike ndibone kwezi group zamafama kusithiwa kubonwa iinkomo ezithile zifike kuthunyelwa iifoto zijikeleza kusithiwa azaziwa uba zezikabani. Umntu onolwazi okanye olahlekelwe ziinkomo makancede, nazi iinkomo zifumaneke endaweni ethile. Kanti xa bezinomtshiso bekuzawuvele kuchazwe into yoba iinkomo zikabani zisendaweni ethile, ubani afowunele kuye into yobana kufuniselwe. Because xa ingatshiswanga kuzawufuniselwa nyhani, because ayaziwa ubana yikabani. Mphulaphuli, mazitshiswe iinkomo. Ndithanda nale nto yobana uthi xana uzazi ukubana exesheni elizayo uyafuna nawo uba ngumfama wemfuyo, kakhulukazi ke iinkomo, kumele ube nawo umtshiso othi wena. Mhlawumbe lithini icebiso ongamnika lona umfama phaa ekhaya ofuye iinkomo, phaa ekhaya ofuye iinkomo? Umntu okanye umfama ofuye iinkomo ndingacebisa ngelithi iinkomo zethu masizitshise. And yaye funeke siliqaphele ixesha lokutshisa iinkomo zethu, because kunamaxesha ingakumbi eli xesha phambi koba kungena ubusika funeke bekanti xa sihla elaa ntsika laa peak yobana iimpukane zisihla kuqala ukubanda kungekabandi kakhulu, funeke ube kanti uyazitshisa iinkomo zakho ngelaa xesha. Uba ngaba uliphosile elaa xesha, ngelaa xesha lathanda uba phaa ngoMarch, April, uba uliphosile elaa xesha funeke kube kanti xa kuqala uthwasa isihlobo phaa koSeptemba ube kanti iinkomo zakho uyazitshisa. Afunekanga uzitshise xa kushushu, utshisa kakhulu, afunekanga uzitshise xa kubandayo, because ingqele ingangena ngelaa nceba ikhoze ingxaki ide mhlawumbi inkomo ifumane ingxaki yoba ife. Kanti ubushushu bungayenza into yobana ibole laa nkomo phaya, because kukho iimpukane zizawuhamba iimpukane ziyonyathela phaa zizalela amaqanda, ibole ibhidle ifumane ingxaki ife. So kubalulekile into yobana xa qalisa nje ukubanda idropha nje amaqondo kungade kubande kakhulu, naxa iqala uba kuphela ubusika amaqondo eqala uphikisha kancinci ukunyuka, then ungazitshisa iinkomo zakho. So kubalulekile kakhulu naxa uyothengisa phaa esilarheni awukwazi ukuyithengisa inkomo yakho ingatshiswanga. So abatata phaa
kulaa ndawo bathengisa kuyo okanye kulaa ndawo zithengwa kuyo bebenengxaki enkulu kakhulu yokuthenga inkomo, kanti ezi nkomo uzawubhatala lo mntu ebezozithengisa esakugqiba ukuzibhatala kuvele onye umntu ezokleyima iinkomo zakhe into yobana ndilahlekelwe ziinkomo and nantsi inkomo yam. Kufumaniseke uba ngoku kwenziwa ezinto zooma-DNA, kuthiwa makatsho into yoba izalwa yeyiphi inkomo, kutsalwa amagazi, kanti ngoku ayisacocisi. Uba ngaba kufikwe nalo mtshiso, loo nkomo ibhilonga kuloo mntu. So ndifuna ukuthi emafameni masizitshise iinkomo zethu, singayekeleli nje, because ndiyayazi into yobana the reason ingakumbi apha ezilalini ekubangela into yobana abantu babe abazitshisi kukubaleka because abazoyanga. Isakutshayiswa phaa iza kwaziwa into yobana yekabani. So abanye babaleka nezo zinto. So ufuneke ke ithi loo nto kwa fact that inkomo yakho ilale kwindawo okanye itye kwindawo ongayaziyo, ithethe ukuthi wena awungomfama okanye awufuyanga, wena ufuywe yintoni, yilaa nkomo okanye yilaa mfuyo iyabula phaa esithubeni. Kanti umntu oyaziyo into yobana lena into ndibulalekile ukuze ndiyifumane okanye yimali lena, uyayilandelelela, because nawe ngeke kuthiwe mhlawumbi sithi mhlawumbi inkomo ngoku yi-12,000. Angeke uye kwi-12,000 yakho phaa phandle ungayazi into yobana ileli safe okanye ileli njani okanye itya njani okanye ihamba njani. Kodwa xa sinoba nalaa ngqondo yobana yimali lena, because wayedla ngothi utamkhulu wam kum athi ibhanki yomntu omnyama yinkomo. So uba unankomo ungumntu omnyama uzuyazi into yobana awunabhanki. So masiyithathe ke as imali ngoku isahambayo. Nazi zihamba phaa esitratweni iinkomo, zithwani nyhani ke xana ziyabula phana zingenamnikazi xa zingabrendwanga? Xa zingabrendwanga zingenamnikazi, ibitshayisiwe phaa, akazuvela umntu uyawuzibonela uba uyivusa njani imoto yakhe. Okwesibini, xa zithathiwe zisiwe esikiti, ziyakwazi into yobana ziphelele phaa because azinamnikazi. Nawe uyakwazi, ingakumbi ngoku sekukhona namatikiti, ifine, like ifana noba ngoku uqhuba endleleni, uqhuba ngemoto engekho semndleleni okanye efungelweyo okanye ungenalayisensi, uba nefine okanye uba netikiti olinikwayo. As umfama? Yes, but sensho uba unetikiti mosendleleni olinikwayo. So as umfama ongabrendanga, kuba khona itikiti, zisakufunyanwa iinto zakho okanye kufikwe kwakho imfuyo yakho ingabrendwanga, unikezwa ifine. And ayo fine nje ziifayini eziqala kooma-10,000 ubheka phezulu. So ukusinda kwezo zinto, masizibrende imfuyo yethu. Loo nto iya kusinyanzelisa into yobana sibe kanti siyazinakekela, because iza kwaziwa xa yenze ingxaki phaa into yoba yekabani. Awuzukwazi utshona emboneni. Ndiyazibuza apha ngaphakathi njengokuthetha nje, Mr. Ken, ubana ayidentifaya njani inkomo yakho, like uyibona njani, because inkomo iyafana nenye, ziyafana iinkomo mos, inkomo yinkomo. Do you get me? So uyibona njani umntu inkomo engabrendwanga ubana le yeyam le inkomo? And ke iinkomo ezinye mhlawumbe, andifuni uthi iinkomo azibrendwanga, yabo, but ezi nkomo zingabrendwanga ubona uba zininzi ezi nkomo azibrendwanga, ukwazi njani ukuyohlula phakathi kwezinye iinkomo kodwa ibe ingekho branded yona? Inkomo yakho xa uyifuyile, uyazi uyohlula noba ingaphakathi kweenkomo ezingakanani. Njengomntana. Njengomntana, because uyayazi nangamaphawu ke, abanye bazisohlula ngamaphawu, abanye bazohlula ngamacici. Njengoba benditshilo ekuqaleni sithi ezaa zinto amacici namaphawu ziyakwazi into yoba umntu uba ngaba ubethe isikeyi ngaphezulu abethe inkonjane engezantsi zabe ibili. So ayisasebenzi. Yayinto kandalashe nyhani ke yokuzahlula kule nto uyithethayo into yoba xa se ungazazi uzawuxelela into yobana hayi mani inkomo yakho kwenu uzayibona ngenkonjane nesikeyi okanye inkonjane erayithi, isikeyi nantsikeni eleft okanye iventrage eleft. So zazisohlulwa ngolo hlobo. So iyasincedisa kakhulu. Masithi mhlawumbi nanku umSuthu, umthathe ngaphaya elisuthu uzokolusa imfuyo yakho, akakazazi, masithi inkomo eziyi-100 uzazohlula njani. So iyancedisa kakhulu umtshiso xa zithe zamikisana nezinye phaa, mhlawumbi masithi zibheke ediphini, zimikisana iinkomo zakho. So umtshiso uncedisa kakhulu phaa, uzawubona okay, ibrendwe lo brand, okay, lo mtshiso uyafana lo mtshiso wezi nkomo. So le inkomo yeyalapha. 0725145381 usevukani community radio station. Kabeza kwinkomo mphulaphula sibrendiwe wena ku-0725145381. hle naye ke uMr Giyane osuke ke phaa eLuvo Sharing Contractor. Sithe kanqa ke umba ke wokubrendwa okanye wokuphawulwa okanye wokutshiswa kwenkomo ku-0725145381. Phulaphula molweni.
Molweni tatam, ninjani? Siyaphila sibhetele. Mamele notata manje. Yes tatam. Cha bengicela ukubuza kuthatha into ba lo mthiso athetha ngawo ngokusenza ngumthiso ololuphi uhlobo ngokumzekelo lapha kuthi kuzoyizana. Yes. I-26 apha yabo umthiso wethu ukulale. Mm. And then kohlukana ngokwendawo abanye ngo-E27, E28. Bese bengicela ngicakise ba ngophi lo mthiso athetha ngawo ngoluhlobo luni. Ngingaphendula ngoko system yethu. Okay, lo mtshiso tata ngumtshiso ongowakho, Yes. ongowelali, owenza wena, uwenzela wena, wenza phaa ke emapoliseni, kula amapolisa adilishana nokubiwa kwemfuyo. Funeka ubhaliswe ngegama lakho naphaa kwelaa khadi. Funeka kube khona iinkcukacha zakho echaza ukuthi ezi nkomo zezakho okanye lo mtshiso ngowakho. Not umtshiso kuthiwa mhlawumbi ngumtshiso welali. Lowo ngumtshiso nje ochaza into yoba okay ezi nkomo i-owner yazo yeyalalali. Sure. So kufuneke unomtshiso wakho obhaliswe phantsi kwegama lakho, not phantsi kwegama lelali. Ngoba ngulo ke ngoku urhulumente eze nawo tata kuthiwa ngowekhompyutha lo uthetha ngawo. Yes, lo wekhompyutha ngulo karhulumente. And nokutshisa funeke bekanti ligosa likarhulumente okanye ngumntu otreyiniweyo okanye eqeqeshelwe ukutshisa, because once uzigqwethe eza letters, because ezinye mfiko ibejonge ezantsi okanye onye ejonge ecaleni okanye ejonge phezulu okanye ejonge eleft. So once uzigqwethe mhlawumbi iyokungqinelana okanye iyonyathelana nomntu osempumalanga, laa mtshiso automatically laa nkomo yeyalaa owner isempumalanga. So kubalulekile into yobana ibe kanti ngalaa ndlela ubhalwe ngayo phaa kwelaa khadi, ibe kanti le ndlela uzawutshisa ngayo nawe phaa ezinkomeni zakho. Bathatha inkosi ngizakuthetha. Siyabulela sithetha tata ubani? Tata uMkabane apha kuzo. Tata uMkabane. Tyhini ngowakuthi. Alright tatam, siyabulela. Alright sithetha neJeke, siyabulela kakhulu ke tatam. Phaa ke kuBoyzan, ibisa kakuhle. KuBoyzan 0725145381 uSevukani Community Radio Hlenoza lapho your host behind the mic. Akambi yedwa ke namhlanje unaye ke uMr Giyani from Luvo Sharing Contractor esitakanca ke umba ke wokubaluleka kokutshiswa okanye kokuphawulwa kwemfuyo enkulu inkomo ke mphulaphula. Mr Giyani umenshine into apha ebalulekileyo yokubana awufunekanga uzitshise inkomo xa kushushu kakhulu, akufunekanga uzitshise xa kubanda. Kodwa ke andikho lapho, apho ndikhoyo ndisekuthini now that ke ngoku uzitshisile iinkomo zakho ustrita njani esasilonda? Because ke sisilonda, ndiyabhiliva uba sisilonda kaloku into yobana nditshiswe. So sisilonda esiya xa imfuyo itshisiwe isizawuba nesilonda. Sitritwa kanjani esasilonda ke ngoku? Xa utshisa iinkomo zakho funeka ube kanti unespray, laa nto ukuthi ubizwa ngoba yi-wound spray. Okay. Xa ugqiba ukutshisa funeke uyifake amanzi okanye ube kanti une-ice. Okay. Ukupholisa because uyayiqonda intsimbi eshushu Ishushu. ezawuhlala phaa kuwe for 5 seconds. Ayifani noba ubone mos naxa utshile ukhawuleze uthuke but uyava into yoba utshile ngoku i-second nje usitsha. So zona ke xa uyitshisa funeka at least maximum of 5 seconds ibe kanti ihleli phaa elo xesha intsimbi eshushu. So imagine uba bushushu. So funeke ube kanti unamanzi abandayo okanye une-ice ozayibeka phaa kwelaa nceba ukuthoba ushushu obuya. Usakugqiba ufake i-wound spray ukwenzela into yokubana siphole notsala iintlungu nogxotha ezi zinto bendithetha ngazo impukane into yoba ngayobeka amaqanda phaa. So uyitrita ngolo hlobo. Zininzi ke neendlela onothi mhlawumbi uzisebenzise. Umzekelo, xa uzotshisa funeka ibe kanti laa ndawo uzayitshisa kuyo funeka ibe kanti uqale wayiklina kuqala for i-infection. Okay. Because usakuyitshisa ube kanti awukhange ube uyicocile laa ndawo, ithi loo nto uzawutshisa utshisele nobumdaka phaa, mhlawumbi singabhidla esasilonda ngenxa yalaa ntsholongwane ifumaneke phaa kulaa ndawo. So kubalulekile into yoba zicoceke. So i-hygiene into esoloko siyikhuthaza ngalo lonke ixesha xa uzosebenza izilwanyana. Even so ufaka ithathu funeka ibe kanti unayo noba into ispirit ufake sona ukuklina laa ndawo, then ungafaka ke ngoku laa nantsika unomfisi. Even so ufaka amacici funeka uqala uyikline laa ndawo kwenzela into yobana ungabi nayo infection imfuyo yakho. Apha ke ngoku enkomeni sisebenzisa ntoni for ukuklina before sisitshise? Funeka sisebenzisa ispirit. Okay. Okanye laa ndawo funeka uyichebe but ispirit siyafuneka noba uyichebile Sure. unantsike.
ufake sona then utshise. Sinenhlobo ke okanye indidi ezimbini okanye ezintathu ezokutshisa. Yile yokutshisa ufaka intsimbi phaa ibe bomvu, Sure. uyifake emlilweni, usakugqiba uyithathe uyibeke phaa ethangeni kutsho baboya, then xa iqala uba itshisa inyama uyisuse. Leyo ke yeyona ndlela i-cheap and indlela ekhawulezileyo but inobushushu. Then sibe nayo indlela esiyibiza ngoba bayibiza ngoba itshisa kubizwa ngentoni le nto? Bafaka intsimbi kwi-nitrogen gas, yinto ebandisa kakhulu, amaqondo wayo aphantsi kakhulu, noba ungayibamba nawe ingakulimaza. So ugqiba kwakho uyithathe laa ntsimbi uyibeke phaa eboyeni, leke nabo baboya ube kanti ubuchebile bufutshane. Then yona into eyenzayo idaya ikhala yoboya ijike ibe mhlophe, then sakujika ibe mhlophe ayiphinde ke ngobulala ezaa cells aziphindi ke ngoku baboya bukhule. Baboya buzawuhlala buyilaa khala. Yona ayinazintlungu, qha i-expensive yona. So nazo ke indlela zokutshisa, zezi ndlela zimbini ndithetha ngazo. All right, 0725145381 usevukani community radio station. Akwazi kusitsala umnxeba pho ku-0725145381 okanye ke kuWhatsApp ku-0725145381. Ngaphambi kokuba siyojonga abaphulaphuli kuWhatsApp, ndicela Mr. Giyani put emphasis okanye ugxininise le nto ubuyithetha yokubana awukwazi ke ukuza uthatha le ntsimbi uzitshisele ngokwakho. Kufuneke kube kanti kukhona igosa eliku-asistayo for ubana utshise imfuyo le yakho. Ndiyafuna nje usicacisele kuloo ndawo. Nenziba kaloku le ntsimbi isuka phi? Ndifuna nje icacele into uba xa seke ngoku isukile ePretoria kubuya ntoni? Kubuya iinkcukacha ezithi uregistered ngoku wena mfama unalo ilungelo lotshisa, okanye kubuya intsimbi? Yintoni ibuyayo ePretoria? Le ntsimbi isuka phi le? Balulekile lo mbuzo. Isuka phi le ntsimbi? Baluleke kakhulu because ke umuntu ebeyawucabana ngokuthumela into zakhe ePretoria buya intsimbi. Ugqibile buye umtshiso. Xa kuthethwa ngomtshiso kuthethwa ngalaa ntsimbi. Sure. Mafama masiyicacise into ethi xa uthumela ePretoria uthumela iinkcukacha zakho, Sure. kubuye ikhadi. Okay. Ikhadi nje lingange-ID. Elaa khadi, phaa kwelaa khadi kubuya kudakancwe iindlela ezizawutshisa okanye eza alphabet. Ziphaa iba zii-alphabet namanani nezinye ke ii-signs, ufike kwisi-star. Kuyaxhomekeka into yobana benze ntoni bona phaa okanye zintoni ezivelileyo phantsi kwegama lakho. Kubuya zona phaa ngokwendlela ezahlukileyo. Iba i-triangle ngenye ixesha ime horizontal eza alphabet, ngenye ixesha zime vertical, ngenye ixesha ke ixelele into yobana apha kulo uzawubrenda okanye uzawutshisa imfuyo emfitshane. Xa ndithetha ngemfuyo emfitshane yihagu, yihagu, yigusha, ibhokhwe, yi-ostrich. Then kube khona lowa uyi-triangle uthanda utshiswa phaa ezinkomeni. Akubuyi zintsimbi. Iintsimbi uyazenzela ngokwala mifanekiso okanye ngokwala za alphabet okanye ngokwala mtshiso ubuye ePretoria. Wona ngokugayida into yobana kufanele into yoba wenze eziphi iintsimbi. Awukwazi ukuthi ngenxa yoba ndinguluvo Kiyane ndithi mna ndizabe ndiyokwenza i-application then ndiyayazi into yoba kuzawube kukho u-LK, u-L for uluvo, u-K for Kiyane. Ayihambi kanjalo. Ingabuya kungekho neyinye i-initial igama lakho phayana, iyinto eyahlukileyo. So kubuya eza alphabet uhambe uyozenzela iintsimbi. And neza ntsimbi awuzuthi ngenxa into yoba wena ufuna into yoba oonyana bakho okanye umsuthu okanye wena ngenxa yoba umdala ungasaboni, mhlawumbi usebenzisa izipeks njengawe, uthi ndifuna uzibona zikwi-distance, uthathe mhlawumbi intsimbi ezizawubanga ngale khompyutha, uthi ndifuna umtshiso wam ube ngangala khompyutha. Ikhona umthetho olandelwayo, funeke ibe ngu-50 millimeter ukuya ku-100 millimeter ubukhulu balaa nantsika balaa mtshiso. Awunawusuke uthathe iintsimbi ezinkulu because kaloku kukhona ii-act ezikhusela izilwanyana. Now imagine xa uzobeka isilonda esingangale khompyutha enkomeni, izawuthini loo nto? And also iyancedisa laa nto nokukhusela inyama because le ndawo yile ndawo yesteak. So xa uzovele ke ngokubeka intsimbi uyitshise phaa, ithetha ukuthi wena mvelisi wenyama uzawuluza phaa because xa ibinesilonda phaa
downgrade then ungafumani imali uzawuluza imali. So kukhona ii-act ezikhuselayo izinto ngokwahlukana kwazo. I-15 mizuzu umphulaphuli ingaphambi kokuba kubeke insimbi yesibhozo eVukani Community Radio Station ke igama lenkqubo ezolimo hle naye kuza lapho your-host behind the mic ndakubethe ke insimbi yesibhozo andicela nje sibaleke siyaphake kumphulaphuli kuWhatsApp sive uba usiphathele Olo msakazo nomsiphosethu mphothulo songo. Noma naye ndikhona inkqubo endimamele yonke le msasazi. Bye-bye. Alright, Siphosethu siyabulela kakhulu uthi lo mphulaphuli umtshiso ubalulekile wona linene elo ngubani yena ngu-Mr. White White siyabulela kakhulu White nditshilo ke mphulaphuli ndathi andihambi ndedwa naye ku-Mr. Kiane osuka ke eLovo Sharing Contractor ku-072 514 5381 usithumela nje i-VN yakho kanti ke uyakwazi ukusithumelela unapha ke ku-Facebook page wethu kuVukani Community Radio emnxebeni ku-072 514 5381. Mr. Kiane umenshine into apha ephucuke kakhulu yokubana awukwazi uthi uye esilarheni nenkomo engumpoqapoqa engabrandwanga. And also before undiphendule lo question andifuni uyilibala le ndiyicingayo ubana njeba nje ke ngoku ubranda iinkomo zakho like xa urejistarisha for i-branding ne so urejistarisha for yonke imfuyo okanye urejistarisha for inkomo qha xa usithi okay mna ndinemfuyo mna encinci okanye ndinemfuyo enkulu so urejisterishela for yona yodwa lunayo na okanye kuphuma yonke into for the future purposes na? Kuphuma yonke into msasazi. Sure. Xa usenza la mshiso wenzela yonke into eyimfuyo lapha eyadini. Okay. Igusha, bale igusha, bale inkomo, ndabala i-ostrich, ndabala ihagu. Zizwe ziphake ezibhaliweyo. Okay. And ke ndibabona abanye bebrande nenja zabo. Sure. Kodwa ke into ezibaliweyo phaa kubalwe inkomo, igusha, ibhokhwe nehagu. Zoyifone ostrich inqiniba kodwa ke anqabile amafama anenqiniba kweli cala. Okay. Kodwa khona yazi akhona kwela cala lethu. Yeah, akhona. Ndifuna ke ngosingene kule question ye-abattoir. Mzekelo ndithatha inkomo apha ayibrandwanga. Ithini into ndiyafuna uput emphasis phaya kumafama icace le nto kumfama ofunayo ukuya emarikeni i-disadvantage yokungabrandi but uyayifuna imarike uyayifuna imali because I think njengoba usitsho usithi ukufuya kuyibank yomntu omnyama right so kuyanyanzeleka into yobana ungafuyeli nje ufuyele nje uba uzibuka inkomo kodwa uyafuneka uba uthi xa ufuyile ziyothengiswa. So ithini i-disadvantage ke ngoku yokungabrand okanye yokungaziphawuli okanye yongazitshisi iinkomo zakho phaa emarikeni? I-disadvantage yokungazitshisi iinkomo zakho xa uyozithengisa phaa emarikeni azizuthathwa. Sure. Funeke kube kanti zitshisiwe. Noba ndithi ndiyiphawule. Noba uyiphawule bazinamtshiso azizuthathwa phaa. Because kaloku kusiphayana u-stock theft uthi wena mntu uthenga inkomo engatshiswayo ulisela. Aphinde athi wena mntu uthengisa inkomo engatshiswanga ulisela nobabini ningabanjwa niyovalelwa. Because kaloku wena ugcine into engaziwayo into noba yekabani because usenothi yeyakho but iphi into ethi yeyakho. So the only thing e-identifyayo okanye neyichaza into yobana le nto yekabani kukuyitshisa. Ngaphandle koyitshisa ungayithathuwisha kayisencinci kodwa xa ifikelela kwinyanga ezintandathu uya kwinyanga ezisibhozo funeke kanti ibe inomtshiso. So awena mntu ungatshisanga uhleli nezinto zobusela apha endlini ngokomthetho. Because ke ngokutshisa uyacomplya kumthetho wase-South Africa. Xa ungatshisi wena uthetha ukuthi wophula umthetho because isisinyanzelo njengoba benditshilo ndisithi xa ungatshisanga uze ufunyanwe nezinto zakho zingatshiswanga unikezwa ifine itikiti loba wena kutheni wophule umthetho. But imagine ke ngoku uzobhatala i-10,000 ngenxa njengoba ungatshisanga inkomo. Uyayibona laa nto. So kubaluleke kakhulu into yobana uzitshise iinkomo zakho
whether uyazithengisa okanye awuzithengisi for i-safety yakho. Masiye kusoloko sifuna uba kwicala elisafe thina but zona zibe kwisesichengeni because xa ungazisanga uzibeke esichengeni ngakumbi aba bafama fitshane nendlela. Bathi bona bafuna uba safe but abafuni zona zibe safe. Yabo, so kubalulekile into yoba zibe safe ngoba safe ukwazo uzawuba safe nawe. Phulaphula kosanda usijoyina i-10 mizuzu ibethile iphambi kuba kubethe ndithi ibethile ngaphambi kuba kubethe ke intsimbi yesibhozo eVukani Community Radio Station. Sithetha ke ngokubaluleka kokutshiswa kokuphawulwa okanye ke kokubrandwa kwenkomo mfama. Ibaluleke kakhulu loo nto kodwa ke andihlelanga ndedwa ndiyitheni ndedwa loo nto ndiyithetha ke noMr Giyani ke phaa eLuvo Sharing Contractor Mphulaphuli. Sithi ke nawe osanda usijoyina Mr Giyani ndiyafuna nje umphulaphuli osanda usijoyina anga mhlambe unombuzo phaa othi inoba yimalini bukho wayithetha uba yimalini kodwa ndiyafuna nje umphindele into yobana ndiyafuna ukurejistarisha okanye ubrenda ingaba yimalini kodwa ke mandithathe umphulaphuli. Mphulaphuli molweni? Mphulaphuli molweni? Alright, ndicela nje ungene kuloo nto tata umchazele umphulaphuli ekhaya kwakhona into yobana ingaba ithini yimalini ukurejistarisha for ukuphawula okanye ukutshisa. Ukurejistarisha okanye imali ebhatalwayo xa uyotshisa. Yes. Uyokwenza umtshiso not uyotshisa uyokwenza umtshiso. Yes. Umtshiso ke yilaa phepha okanye laa khadi lichazayo into yobana ifana le umtshiso mandithi ifana ne-registration okanye number plate yemoto. Yes. So xa uyokurejistarisha umtshiso wakho ayizugqitha naku-300 Sure. ngowomtshiso. Then ke ngoku masithi ke ngoku imoto yakho irejistarishile umtshiso ukhona okanye nantsi number plate ikhona then funeke ke ngoku uyokwenza ezaa ntsimbi. Ungaya nakumntu oweldayo akuweldele ezaa ntsimbi akwenzele ngokwalaa ndlela. Ukanti xa ufuna ithathu xa uzokwenza ezaa thathu awugqithi naku-800 uthenga yonke laa equipment yethathu. The only thing engathi expensive phayana zezaa thathu awugqithi nokugqitha kodwa ke ku-800 for i-safety yemfuyo yakho. So kubaluleke kakhulu nokuba ke uzawuthi hayi ziduru but ke for i-safety yakho. Sure. Alright, masithathe lo mphulaphuli ugqibela Mr Giyani siva uba uthini yena. Molweni basasazi wam Molweni mama. nobawo lo. Kule yam ilali apha eTsomo eMkhwindi andiqondi uba bayayazi loo nto uba inkomo iyatshiswa. Inkomo mna ukuzazi uba ziyatshiswa ndizazi ngapha eNgcobo. Apha kule lali yam akho nenye. Andiqondi uba bangathi yho singabaxula iinkomo zethu. Andiqondi akho nenye inkomo etshisiweyo apha. Tu abayazi loo nto uba inkomo iyatshiswa. Ndiyazela eNgcobo. eNgcobo iinkomo ziyatshiswa kakubi. Apha hayi khohlwa uyoma kwindawo kuthiwa kuse-40 khohlwa koonkomo zitshiswayo phaa. It's a wake up call kumagosa amapolisa lawa. Thengisa ngoba ngasengxakini. Hayi kithi loo nto amapolisa la asebenza ngobiwo lemfuyo mawaphakame nantsi imali karhulumente leli phaa eTsomo. Yeyi bantu baseTsomo masibrende inkomo Mphulaphuli mazibrende because ke ekugqibeleni ke wenzela wena njengoba sitsho uMr Giyani into yobana wenzela i-safety yemfuyo yakho wenzela nawe ukubana ukwazi ukubana ubenefit. I'm sure ke noba mhlambe kuthengisela ke i-community bona because xa ukwenza njani xa uthengisela umntu? Xa uthengisela umntu uyakwazi into yoba abanjwe laa mntu uthengileyo nalo uthengisa kodwa ke angayikhanyela lo uyithengisileyo because ayirejistarishwanga. Iyakwazi into yoba umntu athathe into phaa ayoyithengisa uyithenge wena uyibhatale kusawuthiwa ibiwe laa nto akhanyele lowa into yoba hayi andikhange ndikuthengisele nto andikanoyazi. So iqheliwe ke ngoku. So umcimbi ugqibile. Umcimbi ugqibile. So kubaluleke kakhulu ingajongeka mhlawumbi ingathi yinto elayithi encinci but xa sewusengxakini uye ubone idiphu ubone nokubaluleka kwayo into yoba heyi ibalulekile le nto. Mhlawumbi uzilayishiwe zingakwazi zicuthwe zisiwe eskithi xa ulayishe inkomo engenamtshiso because wena uzawuthi mhlawumbi uyifumane kulaa mntu xa efika laa mntu athi khange ndithengise ezi nkomo. So uyabanjwa wena ziyathathwa ezaa nkomo zisiwa phaa eskithi ziyothengiselwa zithengiswe because mhlawumbi azizabe zingena-owner zithengiswe umasipala kube funa iindleko zakhe. So ubhatele. Ubanjwe. Uluza imali uluza inkomo but uyowuvalelwa wena. So i-sensitive. Yho hayi sensitive ngeke. So ke uba ubrandanga
phulaphula khawuzicenge mntana sekhaya. Khazicenge nje uyoyibrand imfuyo yakho. Zicenge uyibrand imfuyo yakho uyazi uba le yeyam lena. Nomntana mos xa izalwa phaa uyenzelwe isertificate aziwe ubana nanku umamakhe. Yebo? Aziwe into yoba ya. Aziwe futhi ngowalapha Walapha eSouth Africa, uyayibo? So please, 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 please. Mr. Ken, amazwi okugqibela tata utsho kubaphulaphula ukubana ufumaneka phi. Sibulele kakhulu ke nangexesha lakho. Ndifuna ukuthi kubaphulaphuli. Njengoba bendishilo ngaphambili into yoba ewe kubaluleke kakhulu into yoba sizibrande iinkomo zethu. Inkomo ke uyibranda nakangaphi? Kayi-4. Ukushiyana ngokuba uyithenge kubani, ubani wayithengisela abantu nobani wayithengisela abantu. Kodwa ke uyayibranda apha left okokuqala, owesibini, i-owner yesibini apha right, left egxalabeni. Then i-owner yesithathu phaa ethangeni kwelise-right, then eyesine kwela gxalaba liphaa right. So mafama ngokwenza njalo sizawuba sincedisana okanye siyakhomplaya kumthetho karhulumente. So xa undifuna naxa unefuna iinkcukacha ezithe vetshe undifowunela ku-072 Sure. 4630 101 072 4630 101. Ndiyafumaneka ke phaa kuTikTok kumakhasi onxibelelwano manditsho kuLuvo Sharing Contractor napha kuLuvo Alikiane. Masizitshise iinkomo zethu mafama zaziwe into yoba zezobani. Mazaziwe ezi nkomo ubana sezobani. Siyabulela kakhulu.